Эрзянь кель. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Омбоце пельксэсь, нилеце урокось. Существительноесь аволь невтемачинь полавтнемасо, дативсэ. Вейкень ды ламонь числасо. Атянень, кинень, валнэнь, мезнень, кинень, мезнень, ломаннень, кинень, моданень, мезнень, эскенень, мезнень. Невтемга, атянень, ламшо атянень те чочкось а лазови, ломаннень, а содавикс ломаннень теде а эряви ёвтнемс. Ялганень, монень эряви совамс ялганень. Нуцьканень, неть варьгатнень мон кодынь нуцьканень. Мирденень, мирденень мон лисинь мелят. Катканень, монень каясть ям прок катканень. Патянень, весе моротнень сон алтынзе патянень. Веранень, Веранень течи мон эзинь совсе. Умарнень, кудось пешксель, умарнень а козонь прамс. Моданень, весемесь вельтязель кевсэ, моданень тарка арасель. Меднень, те ваканось ульнесь меднень. Ривезнень, туворось эряви ривезнень, каткась чеернень. Эмежнень, эмежнень тейтересь кочкась тарка лей чиресэ. Лелянень, лелянень эряви мазый ни. Уцясканень, уцясканень мелявксось сталмокс а эрси. Нумолнэнь, нумолнэнь сась мель панемс ривезенть. Существительноесь дативсэ. Дополнения, те пацясь рамазель аванень. Обстоятельства, кизэнь перть пурнынь пангт теленень. Субъект, паро айгорнэнь локшо а эряви. Объект, те чочкось а лазови виев цёраненьгак, а виде объект. Азорнэнь ульнесь пек паро. Адресат. Ансяк тунда сась сёрма лелянень. Колмоце уроксонть ульнесь кевкстема, кодамо кортамо пельксэкс ули якшамо валось ушосонть якшамо валрисьмесэнть. Якшамо валось ушосонть якшамо валрисьмесэнть наречия. А ней од кевкстема. Ютавтынк рузонь кельс анксема валонть. Вастомазонок!